Jai Kathar long live! Jai Kathar bahay nama! Jai Kathar bahay nama! Jai Kathar hayat nama! Jai Kathar hayat nama! No to namaste! APHLC long live! Jai Kathar long live! Jai Kathar long live! Jai Kathar chupye pindi nama! Jai Kathar chupye pindi nama! West Karbi Anglong LA President ake hai Bikram Han Sepen pini lebang somai keceng pen ke yut cari pon po pusi nilai lang lepan jong pon lo. Kami kau tekan sedang. APHLC long live! Jai Kathar long live! Sikh Schedule long live! Hemren Mongatik! Hemren Mongatik! No to namaste! No to namaste! Jai Kathar hayat luma! Jai Kathar hayat luma! Jai Kathar bahay nama! Jai Kathar bahay nama! Hemren Mongatik! Hemren Mongatik! Sikh Schedule long live! Sikh Schedule long live! Romasar long live! Karbi long live! On kacinia tengke akimanga bangga kaita ninje verlo la autonomous state pelong vek nangji la pen siksidul pangtang vek nangji ajakong siksidul ajakong kang butang anta ko ci end to end nangji la pen inglong rat atum phan inglong akhe aphan ka pangtang inglong akhe ka pangtang inglong along ri kerai la pen ke la sakori do an karbi atum phan inglong rat tum phan pilap nangji long lia pataan inglong aratum han pilap nangji lapen ke development akam anta inglong aratum han si pilap nangji lahelo ni tungi claim dia bangke lapen la solong inglong arat po along nitum khilonjia ohomia atum bangdo nitum latum han lang ponpek po claim rapet lo lapen adivasi atum alang litum da adivasi dengan paharia hill tribes pusi aprang menta amen ge do pala tunggal aman ke long tangapot halatum pandan nitum claim rapet po halatum menge kelang rapet po BJP tumpen triple engine pusi kaciku an laso putan an lihin pen itu ji triple engine alang litunge backward engine aphan lagi anu haki vung pon hedi aphiana tu ki vung pon ji aphan latum mangge athema engine ke triple kali abinong ke front and back iti hini ti mati di laga ke doi dun ti seta triple pulote neli kama tha latum bangge kapacho bailo lage backward athema pini himanto bisa sarma puloga di nang tum phan ration card lapen ke urunodai nang pi verji pugadi nang pi verji tarmane nang tum phan nang papi duk verji pu phan lo lage la se di mahasau pen ke nil tum long si wang pak lo di mahasau halatung problem is on bangke ke thinai lo di mahasau non ke autonomous council of that lo panchayat bikok bang hadake la si panchayat la BJP tum si panchayat hadaki biapot la pe hadak bidet lo te non ta yong si ilitum by chance hai dun unidet poson te hedi ilitum da Karbi Anglong da panchayat wan ponke nang bipo council of that po la si hala di mahasau tum bangke non ge BJP phan ka sapta ning dok delo di masa tum ta ning dok delo je menaga ta ning dok delo kuki mar rangkhol thado atum anta sapta ning dok delo non ge BJ ni tum APHLC long si dolap lo alang li tum anta la tum ge ke wan ji phan ka lina pacho be lok ke di BJP ke lage il puti ho jujeng ba jirta la tum hane kroy nang nelo BJP ko nat pen lo man BJP ke man ke RSS pen RSS ke man ke monusmriti pen monusmriti long pulo la tribal atum an ke bamun atum aking pak pen si ke chon pu hala tum ke tok do la ke aking pak monusmriti long si ke tok do la pen monusmriti chapter 8 along
verse 413 pen cheng lok alang li hala dakipu la BJP tum hala sige kroy hala ki pu ating ke la tribal tum anke a ok la pen a via long ta gulam hedi ban du la pon la tum hange ban pen pe jok undi pu hada ke tok du ange hala so puthak si alang litum BJP tung nge kam claim la si ilitum hange ban pulote ban ga mithang astit ka vide jikente lage asa korsi man nun chot jike la posili tunge autonomous panta non nang litum theklong lo non aprang hotke number 3 Dipu SD autonomous district pu a constituency sige do parliamentary non autonomous palam the hada ka vide loke athe mahala tungi puke are keng pak pensi nang chon dun le ko pia autonomous loke ko pia autonomy lo la tunge donang po pusigi pu hala tung alam theke lage chini vek nang pola so alam mangi la so ting sia la BJP tunge claim lu la thuke BJP dun ong gulam che plang ong pola ge la sinon ta gulam ga plang ver je phan kapit dugya phan lok si sakurita nang pipedet loge master kampi basi tribal atuman pipedet hala tum pulo nang tumge kithan nang ye tum kali nang tumge sakor chot ke pusi pula si kithan master bolote kithan lu mati di la si master kam e pipedet loge ente karbi inglong arat tum phan alang li tumge lage kaita lage eviction thek thelo lage hai hello la tumge nilitum APHLC tum claim je lage APHLC nitum ke hai ji ke lage ason ka prek a law enang nelo Assam Land Revenue Regulation along si tok dak lo PGR VGR along leke jokta encroachment che rai long lik tribal atum anat ji ke che rai long pu hada ke tok do lage Supreme Court tapulo sita Supreme Court order nang Supreme Court order da nang ni dolo me chuang chot lo sita ave pin sita lage law ting pen lage eviction nang po lage nilitum power wanglo te nitung eviction vek po lage